Peren District Tening Sub Division nichete thaka Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin laga beneficiaries aro Rural Development Department majote kotha namila jani paise. IB details sabo reporter Adona logote. Pradhan Mantri Awas Yojana ekta housing scheme ase, central government pra busti level te garib manu ke ghor banai kena tai khan laga poisa di kena ghor banabole laga ekta scheme di kena modot kuri kena ahi ase. Kintu moikhan Peren District etu Tening Sub Division te beneficiaries khan ke etu poisa tai khan laga account te dia piche te RD department pra tai khan ke poisa wapas dibole etu demand kura opor beneficiaries khan khushi napai kena tai khan etu poisa wapas nadibo koi kena laga khobor moikhan jani paise. Etu opor te aji Hornbill TV pra beneficiaries khan logot kotha kurise aro tai khan ki koi ase etu ekbar moikhan etu huni sabo. Ami khan etu Tening block la etu PMAGY scheme la etu housing scheme la tu beneficiary te thaka khan ase ami khan. Oh, ki hisab te etu RD department tu poisa wapas mangi ase etu moi hudi thakise. Acha, acha, takhan manga tu ini ase, takhan manga tu etu ami khan ke 88,000 installment te etia dise, first, second installment na. To etu installment tu takhan ami khan la bank account te pathai dise, pathai dise aro ami khan ke draw kuri na takhan la RD department ke return dibi enia koi ase to, takhan to. Acha. Department tu enia mangi ase, tu etu ra ami khan bi, etu tu nohobo, koina ami khan bi beneficiary khan ahina aji jama kurina kotha tu koise, ami khan tu nadibo de, enia koina na. Hoi, hoi. Acha. Etu tu. To exactly ki karne takhan wapas dibi koi ase? Takhan etu exactly takhan la, takhan enia koa tu, ami khan etu vendor account te dibi na koa ase. Takhan etu puila te tender dali luise, etu pra tai tu loss hoi jabo. Etu kun tender dise tu, tender dise tu tai tu loss hoi jabo na. Etu ne tai tu tina kini ani ne stock kuri loise godam te. Oh. To etu tender malik tu. To etu karne etu tender dia la store te jai na lobo lage enia koa ase takhan. Oh. To etu pra ami khan etu tu nohobo. Tina tu takhan etu 78,000 return lui kena 78,000 pra takhan tina tu lobo, lui kena ami khan ke khali vendor account te dibo, vendor account te submit kuribo, vendor account pra ami khan ke tina tu bundle, 10 bundle dibo enia koa ase, tina tu na. To 10 bundle ekla hoile tu ami khan tu etu tu ghor tu aru kina gozal khan kinibo, khuri khan kinibo, etu tu nohobo tu na, naparibo tu na. Hoi, hoi. Etu pra, etu tu moikhan tu nohobo, etu apni la decision tu nohobo. Enia koina koisile, to higher level pra enia ahi ase, ami tu enia koi ase tai tu. Mane apni khan la account te poisa dise, apni khan tina tu kote pra kinibole mon ase, apni khan la khushi ase to? Hoi to, hoi to, hoi to, hoi to. Hoile bi takhan tu namane, ami khan ke kine hoile bi dibi enia koi ase to, ami khan bi, etu tu nohobo, beneficiary khan tu na, ami khan tu na. Hoi, hoi. Ami khan beneficiary manu. Acha, etu tina tu kineka hoi na tai tender kuri kena, kote stock kuri kena ase, kun ase etu? Etu tu najane, tane enia koi ase, vendor account te dibi enia koi ase, tane. Ami khan tu najane etu tu. Eku information nai etu la tu. Hoile bi takhan pra, ami khan vendor account te dibo lage. Kile hoile tai tu tender di dise. Puila pra, to tina khan tu kini na ani na stock kuri loise. To etu karne tai lote tina tu lobo lage. Enia koa ase. To ami khan la poisa tu draw kuribi, draw kurina ani ne tai lote lobo lage, enia koa ase to. To tai pra submit kuri dibo etu la account te na, vendor account te na. To hoile bi etu tu moikhan tu namanibo. Etu tu nohobo, etu tu enia hoisile tu ami tu loss hoi jabo. Enia hoina moikhan beneficiary khan tu kotha tu koise. To chinta hua pra ami khan bi, jodi enia hoise koile tu ami khan bi ki ki hoise koile tu ami khan la right tu kobo koina ami khan bi discuss tu koise aji. To discuss kurina piche te etia sai sabo tai ke. To jodi aru bi ami khan ke force kurise koile to ami khan to dia to nadibo. Hoile bi second step te to ami khan bi protest khan to kuribo, enia step khan bi lobo, enia mane ini kotha to koa to koise. Koine enia mane meeting to khatam kurina ahise ami khan bi. Apni khan beneficiaries khan kiman, total kiman ase? Etia ami khan 12 village ase, etu Tening block te to. Tening block te 12 village te etia second installment pa te 84 ase niki manu. Acha, 84 beneficiaries na? To etia beneficiaries khan logot kotha kuri kena moikhan jani paise, taikhan tu etu poisa tu wapas nadibo koi kena koi ase. To etia moikhan Hornbill TV pra bi Tening subdivision laga BDO, Block Development Officer logo kotha kurise, ki hisab te RD department bi etu poisa wapas mangi kena 78,000 tu RD department ke dibi aro 10,000 tu busti laga chairman aro VDV secretary ke di dibi koa laga opor ki hisab te department bi etu poisa wapas mangi ase, etu laga khobor moikhan Tening subdivision laga BDO logo tai ki koi ase etu opor moikhan huni sabo. Etu Tening subdivision te etia beneficiaries khan logote para poisa wapas manga tu ki hisab te mangi ase na? Actually, etu bishi lamba chaura ase de, kahani tu na. Aro kali Peren district, kali Tening bi nohoi. Okay. Etu rural housing scheme PMAY laga tu Nagaland tu hoile, tina tu hoile contract basis hodai de. Okay. To etu contract basis di kene MOU ekta sign kuri kene tender jita manu ke ekta lay down rule, ekta agreement banai kene RD department aru etu tender te jita supplier tu. Okay. To etu la agreement hisab te etu vendor tu nije poisa para material kinibo. Acha. Etu material ready hua piche te department poisa dibo. Eneka banai thake. Acha. To this year bi, this time bi eneka banai kene pura ready hoi kene thaka time te ministry para etu as per PMAY guideline te beneficiary laga poisa tu hoile tai khan account te jabo lage. Account te ja nai koile Nagaland te PMAY scheme nadibo. Okay. Eneka koi jaise. Acha. To department tu ephale supplier logote agreement kuri kene tai tu nije poisa para tina kini loise. Acha. Tina kini kene beneficiary ke dibo para ready hoi kene poisa moi ke di lobi, material is ready now. Eneka hoi jaise. Acha. To etia jodi beneficiary account te poisa di kene etu vendor ke ama khan poisa dia nai koile, etu vendor tu hoile High Court te case file kuri bole ase. Acha. Etu para etia understanding para hodai eneka nakuribo, only this time. Piche te hoile kitia bi aru eneka nakuribo. Eneka ama khan ke mati kene, sob BDO ke mati kene high level meeting te this time department ke save kuribi. Ama khan etu yate manipulation eku nai. Hoile bi as usual, age te bi kuri thaka nishina this time bi contract di kene hobo niki bhabisile, ministry tu objection hoi jaise. Etu para apuni khan nije nije block te jai kene beneficiary khan ke understand bhal para kuribi. Aru poisa ama khan pata time te etu vendor ke 70, 88,000 patabo, 10,000 tu transportation cost koi kene rakhi lobi, 78 tu vendor ke deposit kuribi, apuni laga share tu loi lobi. Apuni instead of purchasing from other market, okay, tina reason sob yate para pai jabo. Tai tu kini kene stock te rakhi jaise. Etu para tai ke etu dia nai koile ama khan department tai court case jaile department bishi bodnam pabole ase. Eneka head of department khan eneka request kora hisab te ama khan jai ase de. Vendors khan laga contract tu etu tu nijor department la bhitor te ase na? Hoi, nije RD department bhitor te ase. To etu tu poila bi etu RD department hodai etu tina phale tu contract de to. Okay. Tina contract di kene kon supply lobo, tai para he this time nisina beneficiary account second installment tu beneficiary account te na di kene direct etu vendor account te credit kuri de. Acha. State level para na. Hoi. Ena hoi kene last installment 20,000 tu aru beneficiary account te ahibo. Okay. Hoile bi this time laga tu contract sign kuri kene MOU pura hoi jaise. To etu contractor, etu supplier wala bi tina kina nai koile ekta. Hoile bi tina kini kene ready hoi kene stock hoi jaise. Okay. To itya tai bi bikri nahobo. Ama khan loi dia nai koile. Etu karne main tu moi ke poisa dia nai koile moi court case, High Court case file koribo. Eneka situation te hoise koise. Acha. Etu pra direct, amar director hoile bi, commissioner secretary hoile bi, sob mili kene this time tu piche laga tu as PMAY guideline te thik follow koribo. Hoile bi ama khan etu hodai kora nisina this time tu kora piche te he ministry objection ahi ase. Etu tu upai nai. This time tu by hook and crook ama khan sob join hand kuri kene this time tu cooperation koribo lage de, eneka request korise to. Hoile starting te to state government pra galti kuri dise naki? State government hi galti ase. Hoile state government ke bi ama khan totally blame koribo napara tu ministry tu age tu objection na kore to. Acha, acha. Etu roofing material kina tu objection na kore to age te tu. Okay, okay. Hoile bi achanak this time ama khan contract sign hoi kene MOU sign kora piche te he ministry tu hoile, this time tu PMAY laga DBT sob hobo de. Etu state nodal account pra direct vendor logote ja, etu system tu ama khan accept nokoribo de. Okay. Eneka sign hua piche te kora nimite eku alternative nathaki kene na. Acha, acha. Eneka tai khan bi department bi ekdum upai nathaki kene ase itya. Okay. Acha, acha. Itya moikhan beneficiaries aro department laga BDO logote bi kotha kuri kena itu duita party mojote kile misunderstanding ulai ase, itu moikhan details jani paise. Hoile bi yate ekta problem aro ki nimite problem ulai jaise koile itu state government hoile bi department hoile bi vendors logo MOU sign kuri kena itu tina khan bi itu beneficiaries logote poila pathai thakise. Kintu itu sal central government tu beneficiaries logo, beneficiaries laga account te direct poisa pathai dia pichete itya beneficiaries khan tu vendors logo pra itu tina nakinibo koi kena object kura nimite itya duita laga party te itya gondogol ulai ase. To itya BDO pra koa nisna poila sal te tu state government itu vendors logo contract sign kuri kena itu poisa pra itu vendors pra itu tina tu pathai thakise. Kintu itya beneficiaries la account te poisa direct ja nimite itya vendors tu in advance nijor la poisa dali kena tina tu jama kurise, tai logo pra kina nai koile vendors tu itya loss hobole la ase. To tate ekta problem ulai kena ase. To itu laga opor te tu vendors state government laga mojote kinika itu settle kuribole ase, itu tu piche te janibo. Hoile bi itya beneficiaries khan pra update kura hisab te beneficiaries khan tu itu accept na kuribo aro taikhan itu protest bi kuribo koi kena jani paise. Moi ase Adonai Re with camera person Johnson for Hornbill TV.